Pulote do-an aphan nelitum nangkachopha ateng pen nanglitum kevang apot akero si pi tokang lo. Lasi kechengsi pini nelitum Karbi Anglong Congress office along nelitum APHLC lapen Congress Alliance lahini asong nelitum pherangke amei kepha abang ke isi akenangsot kapachini ponji aphansi nelitum nanglitum aphan nangchopha ponlo. Lasi kechengsi neli ladak nelitum pherangke amei kachopha along kachetong akorte atum aphan neli pachini pon nelitum. Kechengsi lapu neli ri ar-e anat kedo Sersing Bey akehai, alangli APHLC Youth Secretary Central Committee along, alangli Sersing Bey. Lapen lapu Congress Party pen, itum Alliance Partner pen, Deben Teron, Vice President Youth Congress, alangli henlo. Lapen Samsing Killing, Youth Congress Secretary, Samson. Karbi Anglong, ya? Samson. Lapen Manoj Teron, Professional Congress Chairman, Karbi Anglong. Lapen Mondol Terang akhai, alangli General Secretary, Karbi Anglong District Committee, alangli henlo. Lapen thu nelitum alangli abang ke ex MLA, Diphu constituency pen mato, Hemsing Tisso akehai. Alangli ke campaign committee along a chairman ta lo, along la 110 Diphu LAC aphan campaign committee along a chairman, lapen Karbi Anglong District Congress along ta vice president lo. Lapen neli methang amat abang ke Diphu LAC along a general secretary, lapen non 2026 MLA election aphan Diphu LAC apharman abang ke neli co-convener lo. Lasi neli kechengsi chepachini abang tangpon ik-etlo apot, neli kechengsi penap akenangsot alam neli kepachini nangtum abang ke neli pen chengponpo. Lapen neli aphi abang pu alliance partner nelitum Congress Party pen sitame alangtum banghini ningje ponpo. Lapen nelitum lapu Sersing Bey akehai alangli sitame lamthe isi hini ningje pon. 2026 MLA election abang ke aningkanvang kedamtang election, decade isi hini aphrang ason a-election kali, prekjek labang ke. Athema BJP a-party, corruption keklemnei a-party, lapen ilitum inglong akhei, inglong arat do-an lapen indigenous tribes do-an aphan nangkapisung. Ilitum a-land rights, lapen ilitum alongle phelang an setame company aphan pithai. Lake ilitum social media pen chenglo, print media, lapen ilitum arnivang si karjulong a thousand thousand a-bighas company aphan pithai. Lasi aningkanvang si lahai hui ilitum alongle phelang 10,434 square kilometer Karbi Anglong adang east west pangrumpet pen do pusi ilitum lo chet long, book along ilitum theklong pon. Setame non pini arni 2026 aningkan ilitum cherjudamlo pulotangte laso 10,434 square kilometer alongle dolang ma, la isi. Ilitum achini ateng pulotangte lake 9,000, 10,000 laso adak si dolo, longle phelang ante lake jor. Ilitum si ahemphu lo pusite ilitum abang non kacheplang tho abang ke, ilitum arideng avedetlo, longle phelang pen chenglo. Lapen sakuri kipi thu ke lake dak Karbi Anglong thu ke BJP asorkar vanglo pen thu ke ajakong masi avedetlo. State arideng si chupadai det. Jo lapuson. Non lason apor chitu nangpo. Nelitum Karbi Anglong along kosonsi laso sorkar hanante ilitum kapijutpo, kosonsi bidai kepipo Karbi Anglong pen pusi ilitum Congress Party pen chelangsi ilitum pajatpo si non kevangji a-election abang ingtangrak pen lapen ilitum kethedung a-margin pen BJP aphan ilitum Karbi Anglong arat abang ke ilitum bidai dun pame nangpo, Karbi Anglong pen abang ke ilitum East West pen abang plung pame nangpo BJP aphan. Lahenlo. Lasi laso kemang pensi nelitum APHLC lapen Congress a-party chelangpet pen bike, car, auto rally abang ke nelitum penap niphai 25 abang ke dak Diphu Govt Boy pen chengsi Langhin a constituency Jaipong along ansi nelitum pale ponpo. Laso a bike car rally thu ke lake monit dopikji, lapen gari motor setame dopikji. Lasi nelitum isivet ka-appeal kangtung ke lalo. APHLC aphan kekroi arat, lapen Congress aphan kekroi arat. Lapen thu BJP sorkar ke lake keklem kedam chokche piklo pu anuttin chinilo pusi nanglitum setame laso angthek abang ke, penap abang ke, anuttin setame nangkebari aphansi nelitum ning aklongsi pen nelitum hin hin a party, hini party setame nelitum nanglitum atum kore Karbi Anglong arat do-an aphan nelitum ning aklong pen nangchiningri pon-iklo. Neli thevet ningje pon pensi neli lam abang ke pejut pon-ikpo. Non bike car rally abang a-schedule tangdetlo pulo tangte nelitum kevangji arni abang niphai 27 pen abang ke nelitum a constituency tin candidate tour lo, rally lo, nelitum laso amei abang ke pangcheng ponpo. Lasi kevangji niphai 27 abang ke Langpher a constituency pensi cheng ponpo. Lapen niphai 28 arni abang ke Langhin a constituency alongsi rally abang do ponpo, candidate tour lo lake. Lapen niphai 30 arni, niphai 30 arni abang ke Phuloni a constituency alongsi nelitum laso rally puthot pado ponthupo. Lapen 31 arni abang ke Singhason constituency alongsi nelitum pado ponpo. Lapen April achiklo niphai 1 abang ke Dhansiri a constituency alongsi pado pon-ikpo. Lapen thu niphai 2 abang ke Lumbajong a constituency alongsi nelitum pado pon-ikpo. Lake nelitum APHLC lapen Congress nelitum alliance pen kachekroi pontang alam lo. Lapen kethenei a rally niphai 4 mega rally abang ke la constituency throk chingrumsi Diphu alongsi neli a venue abang non pachinidetpo. Diphu angkang alongsi laso mega rally abang nelitum pado pon-ikpo. Congress lapen nelitum APHLC jointly si padopo. Lasi nelitum a schedule setame campaign committee ahin pen nelitum nangpachinilo. Lasi kevangjilang arni nanglitum setame amuluk nangchetongdunnon. Nelitum laso sorkar ningkan itum aphan nangpasung sorkar aphan kiphlungji along abang ke nelitum la inut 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 ajakong abangsi nelitum la kephlung unpo. Lasi non angthek setame itum longlo, athe BJP pen a candidate an thu ke lake weak pik hangjang, lapen nelitum alliance a candidate lake alangli inut thekser, IAS retire, top bureaucrat, India angkang along abang ke. Ilitum India det along abang ke thenei, lapen kangtuinei a service ke lake IAS ke lake isi do. Lasi halaso a service keklem longtang inut top bureaucrat alangli thekser, lapen kacharli academic background mate lang setame alangli inut post graduate ketang ta. Lasi as compared to BJP a candidate pulo tangte, nelitum matha ateng pulo tangte, lake compatible kali, lake chedan meme amonit si kali. Ilitum Karbi atum setame awareness abang dopiklo apot. Komatsi ilitum aphan nangkejapon thekji ma, labang ke non ke chini pamelo si nelitum ning. Congress APHLC chingrumpet pensi nelitum pherangke amei abang ke nangchepabomlo. Kenangsot nai alam, penap tarik 25 lo, laso chiklo Diphu Govt Boys Field pen Langhin Jaipong an nelitum road show kedoji, bike rally, bike kedoji, ladak auto adoji, car adoji. Si permission hai ta nelitum en-etlo. Lasi non Karbi Anglong arat nangkechuri kangtung labangso platform pen, lahelo penap lake khei longri kapejokji aphan, khei longri kakita kethir thibi aphan labangso a-rally nelitum pado ponpo. Lasi longri chinghon, khei chinghon akorte ingjir do-an, Congress along kedo akorte ingjir do-an, BJP along kedo akorte ingjir do-an, lapen ke APHLC along kedo akorte ingjir do-an, jat asong kedo akorte ingjir do-an setame, nangtum methang methang akhei aphan chematha pen, methang methang along chematha pen, penap abang ke labangso a-rally along nangdunvek nangji pusi nangtum chunri. Ilitum chinilo, ningkan 10 sose BJP sorkar nanghonlo pulote Karbi Anglong ke keduk akhim si itum pulo. Pini Karbi atum jo pedap an kechui aphan kesung lo. Itum chini, kopan itum chethan nanglang. BJP aphan sorkar pangni komat atum lo, rat atum. Rat atum sorkar kapangni kepi aphan. Number one, Karbi Anglong arat ke autonomous state aphan, Article 244 aphan, lapen ke sakuri kelongji aphan, contract akam kelongji aphan, longri longpat kecherai komji aphansi BJP aphan rat atum ketihai. Seta pini autonomous state alar ke pini ke Orunodoi si rat aphan pidun long. Sakuri alar ke pini ke BJP atum kipi thek ke la Orunodoi 1250 toka jalo. Pini ke contract akam kipiji alar ke BJP atum la Orunodoi 1250 toka jalo. Labangso asoni pen ajoksi Karbi Anglong arat aphan ke kemanghu BJP sorkar. Lake kechokche thektik alam lo. Athema amonit atum ningjelo. BJP an vote kipi ke la Orunodoi kelongji aphan vote kipi ke. Ta pini ke BJP atum ke la Orunodoi halo kemenei asakuri lo pusi rat aphan ke kemanghu. Lason asorkar aphan itum Karbi Anglong pen terek vek nangji. Karbi Anglong chot kali, Assam angkangpi pensi terek vek nangji. Lasi nelitum non thu ke BJP aphan keperenji aphan Congress lapen APHLC nelitum chedon sar pen kachongvai pon. Dak Diphu LAC along kachongvai pon a-candidate Sir J I Kathar, alangli IAS retired officer, alangli thek ser abang, rat aphan kanghon thek abang, lapen kehaidetlo pu alangli kam keklem vekji abang, lapen ke rat akemang kapechunji abang, alangliphan nelitum penap rally damji. Labangso rally ke lake isi ning karong a-rally, lapen Karbi Anglong isi monsam kevanji a-rally. Lasi monsam aning kedo Karbi atum, Hemprek aning kedo Karbi atum, sakuri nangvekji pu Karbi atum, contract akam nangvekji pu atum, keduk pen kechepajokji a-Karbi atum an dobang pen nangpo pusi, nanglitum channel hoi pen nelitum channel lahelo. Pen neli alam nelitum pilang seta, padusi alam, nelitum alam lahelo. Penap abang ke jat asai le tu seta nangtum vanvek nangji pusi nangchunri, lapen komatne jongsi jang chuko pini dorde rem do pulote, nelitum an pen kipi ponji aphan bor-i pon. Lapen apor abang lahelo, baji 10 pensi baji nelitum, si baji 10 pen, baji 10 aphrang nangtum pili nangpo. Lalu. Si non neli dak kalang ke, alangliphan si neli la, microphone ke. Conference padoponlo, churuponlo, anarvi kejang apor sitame, and mo pen press conference do, current do do abebe, lake BJP atum 24 hours current piji puke la ningkan 10 BJP atum sorkar jan pen atum thekponlonglo. Non ako ke current do sita mo an ke avedet tahai. Lasonsi atum thekponlonglo. Si আজি নিৰ্বাচন হ'ব, অহা এপ্ৰিল মাহত 9 তাৰিখে পলিং হ'ব। এই 9 তাৰিখ পলিং সমগ্ৰ অসমত 126টা বিধানসভাৰ সমষ্টি আছে। গতিকে এই 126টাৰ সমষ্টিত কংগ্ৰেছ আৰু বিৰোধী মঞ্চ যিমানখিনি আছে, ৰাইজৰ দল, জাতীয় পৰিষদ আৰু কাৰ্বি আংলঙৰ আমি APHLCৰ গোটেই লোক মানে বিৰোধী আমি চিট আমি সকলোৱে আমি সম্পূৰ্ণভাৱে আমি ছেটিছফেক্টৰীলি আমি বুজাবুজি কৰি আমি নমিনেশ্যন ফাইল কৰা হ'ল, আজি স্ক্ৰুটিনি কৰা হ'ল। কিন্তু ইয়াৰ পৰা আমি গম পাওঁ, বা মই ইয়াৰ পৰা মই ক'ব বিচাৰিছোঁ, এই জয় অনিবাৰ্য, এই জয় হ'বই বুলি আমি আপোনালোকৰ মাজেদি আমাৰ সকলো সমগ্ৰ অসমৰ আৰু কাৰ্বি আংলং ৰাইজক ডিফু সমষ্টিৰ পৰা আৰম্ভ কৰি মই এইখিনি ক'ব বিচাৰিছোঁ। বিশেষভাৱে আমি যদি চোৱা যায়, ডিফু সমষ্টি 110 নম্বৰ ডিফু সমষ্টিৰ বিধানসভা, ইয়াত বিশেষভাৱে আমি কাৰ্বি আংলং, ইষ্ট ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং ডিষ্ট্ৰিক্টৰ হেডকোৱাৰ্টাৰ, অৰ্থাৎ অসমীয়াত ক'লে মস্তিষ্ক বুলি ক'ব পৰা যায়। গতিকে এই হেডকোৱাৰ্টাৰ যদি আমি চোৱা যায়, বিভিন্ন সমস্যা, এইবোৰ সমস্যাবিলাক আমি ইয়াত দেখিবলৈ পাইছোঁ। যেনে ইয়াত আমাৰ ইনকাম নাই, চহৰবাসী ৰাইজে সকলো ব্যক্তি প্ৰতিটো ঘৰ ইয়াত ইনকাম কেৱল চাকৰি হ'ব আৰু অন্যান্য ব্যৱসায়, সৰু সুৰা ব্যৱসায়, ঠিকা ঠিকুলিৰ পৰা আৰম্ভ কৰি এইবিলাক আমি পাওঁ। কিন্তু বিগত এই 10টা বছৰত, যোৱা 10টা বছৰত আমি এইখিনিয়ে দেখিবলৈ পাইছোঁ যে ইয়াৰ পৰিৱৰ্তে আমি এতিয়া, মোৰ এতিয়াও সন্দেহ অৱকাশ হৈ আছোঁ। ডিফুবাসীৰ কাৰণে, মই প্ৰথমতে ডিফুবাসীৰ কাৰণে ক'ব বিচাৰিছোঁ, এনেকুৱা ঘৰৰ ইমান টেক্স যে বঢ়াইছে, এই টেক্স যদি আৰু চৰকাৰ যদি আহে, তেতিয়া এই টেক্স যদি বঢ়াব, তেতিয়াহ'লে আমি পানীৰ হাঁহ নচৰা অৱস্থা হ'ব। যোৱা 3টা বছৰ আগতে এই টেক্সটো তেওঁলোকে টাউন কমিটিৰ হৈ এই টেক্সটো বঢ়াবলৈ চেষ্টা কৰিছিলে, কিন্তু বিভিন্ন দল, বিভিন্ন সামাজিক সংগঠন বিৰোধিতা কৰি বৰ্তমানলৈকে এইটো সুপ্ত হৈ আছে। কিন্তু সেইকাৰণে মই ডিফুবাসী ৰাইজকো মই সেইটো আহ্বান কৰিব বিচাৰিছোঁ, জনাব বিচাৰিছোঁ, ইয়াৰ পৰা মুক্ত পাবলৈ হ'লে, মুক্তি পাবলৈ হ'লে আমি বিৰোধী যিটো আমাৰ ঐক্য মঞ্চ, কংগ্ৰেছ আৰু APHLCৰ সমৰ্থিত জে I Kathar, জোন কাথাৰ, তেখেতক ভোট দিবলৈ কাৰণে আপোনালোকৰ মাজেদি আহ্বান জনাইছোঁ। দ্বিতীয় কথাটো মই এইখিনিয়ে ক'ব বিচাৰিছোঁ, আজি এই জটিল সন্ধিক্ষণত, জটিল পৰিস্থিতি বা ইংৰাজীত ক্ৰছ ৰোড বুলি কয়, এই পৰিস্থিতি আমি দেখিবলৈ পাইছোঁ। আজি সমগ্ৰ বিভিন্ন দলেও, বিভিন্ন সামাজিক সংগঠনেও ইয়াত ক'ব ধৰিছে যে আমি যে গণতান্ত্ৰিকভাৱে আমাৰ কাম কাজ, চৰকাৰী যিবিলাক সা সুবিধা সেইটো পাব লাগিছিলে, কিন্তু আজি আমি সেইটোতো বাস্তৱ আমি দেখিবলৈ পাইছোঁ যে দিল্লীত যদি চোৱা যায়, কেৱল নৰেন্দ্ৰ মোদীৰহে হ'ব। সমগ্ৰ ভাৰতবৰ্ষৰ মানুহ ক'লেও কোনেও নামানে, নৰেন্দ্ৰ মোদীৰ কথাই হ'ব। ঠিক অসমতো অসমৰ ৰাইজে যিমানখিনি কথা ক'ব, কিন্তু হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা অসমৰ মুখ্যমন্ত্ৰী, কিন্তু তাৰ নিজস্ব চিন্তা মতে, নিজস্ব কামৰ মতে হয়। ঠিক তেনেদৰে কাৰ্বি আংলঙতো, কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলতো তুলিৰাম ৰংহাং, chief executive member, তেখেতৰ ইচ্ছা অনুযায়ীয়ে কাম হয়, অন্যথা ইয়াত কণ্ট্ৰেক্ট, পেমেণ্ট বিল পোৱা, চাকৰি পোৱা, অন্যান্য অন্য উন্নয়নমূলক কাম কাজবিলাক আমি যিবিলাক দেখিছোঁ, দেখাই নহয়, আমি এতিয়া ভুক্তভোগী, আমি সকলোৱে ফেচ কৰি আছোঁ। যিমানখিনি ডেকা গাভৰু এডুকেটেড আজি কাৰ্বি আংলঙত ভৰ্তি হৈ গৈছে, কিন্তু নিৰুপায়, চাকৰি নাই, অৱস্থা নাই, এইটো আমি দেখিবলৈ পাই আছোঁ। আৰু আনফালে যদি চোৱা যায়, আজি এইকাৰণে মই ক'ব বিচাৰিছোঁ যে আজি কাৰ্বি আংলঙৰ মাটি বিজেপিয়ে তেওঁলোকৰ যিটো জাতি মাটি Neli komatma, lapen nelitum pini komatma si kedo ma, introduction nangtum chinilo. Lasi pini nelitum ethepet alamthe pensi APHLC, Congress kachingrum ke BJP akechokche ningkan ke pangbong, rat aphan kachenek kaholo, rat aphan an kepipedet ateng, rat aphan kachinghon kajinso avedet ateng, nari kelengkari pen chenglok, mek langno, no langno, alangtum keklem dordelang, tangka buya bui kechibui, pini anta dordelang, lahai nangtum media chot kali, pherangke atum chot kali, setame itum rat kadokave ta thekphrong alamlo. Lasi non ke, this is not a time to sleep and slumber. Non abangke itum ke anuttin abangphutin si, non abangke ron asonsi chedan nangpo, athe itum aphan Gaurav Gogoi, mate Congress campaign a-theme tame itum aphan ke যুঁজ এখন হ'ব pu tangdetlo ke. যুঁজ এখন হ'ব pulotangte itum dojoi pen kali, isi ko-an pen ma jakong ko-an pen ma bidi ko-an pen ma ening ekplong ko-an ma dehe mone prane do-an pen si itum kachiting pensi pini laso a-bhul prosar alangtum kehai-iji, laso a-prosar abang kalisi bhul prosar aphan itum mane nokhat kuri nangji, okan kuri nangji, athe pini jonghe le niso nanghangnoi, BJP atum a-team nanghangnoi, selected a-candidate nanghangnoi, lake only the credit goes to Tuliram Ronghang inut nangji, lake jok tahai dunde. Pini, lasi non itum kematha abangke Congress pen APHLC kehailo pulo tangte lake rat si kehailo. Laso apotsi neli kejutsi theva si lam kini jeji, lahenlo, la nonke BJP ke, nonke sorkar ke abang je kenang avelo. भाजपा को सत्ते पे आना कोई आवश्यक नहीं है अभी, क्योंकि जो कारनामा दिखाना है, जो करतूत उन्होंने की है, हम सब देख चुके हैं। अभी उनको साथ देने के बजाय छोड़ देना चाहिए और विदा कर देना चाहिए, अलविदा pu abangsi pu nangpo. Athe itum chinilo nonke BJP sorkar ke abang ya kenang masi avelo, kopi pusi kenang dolang. Rat aphan nangthekthe, rat aphan ingjinso thekthe pulo tangte, la akethe akethe crore crore akam vangpo, pini contractors atum anta chejodun un-e, aso aso petty contractors anta pini pajut ramlo, pachilaplo. Pulo tangte laso sorkar ke neli ke akeme sorkar pu tini tute, laso sorkar ke lake, mane pilo po good governance kali, bad governance si vanronglo. Rat aphan isi ahirjume kali, obhihap si vanronglo. Eneka sorkar amak nalage, la BJP go back pu ansi neli kepu. Ahem along APHLC mate Congress chingrumpet pen pini media abitung aphan kechehang pon lake itum chethan chethan alam amo pen kadokave sitame itum mathan pon nanglo, kevangji arni ahut itum kopisi keklem pon nangji, kedam pon nangji abang ke alangtum than ponlo. Si kacherap kachetun nangji an ke alangtum than pon nanglo. Sitame neli isi ahormu pu neli lang cholo. Lasi ilitum Congress along sitame kapangtang nangji, APHLC along sitame kapangtang pon nangji. Lasi pini J I Kathar lapen ilitum Karbi Anglong District Congress Committee ameipu Oton Ingti kejapon, Klar-et Klarbong atovar kejapon, ilitum kadokave kacherapdun kachetodun, labangso aputhak alangtum APCC pen, AICC pen itum aphan pupu kacherap chetun nangji aphan itum aphan, itum kadokave itum arum grassroot level atum aphan itum keklem kedam nangji, kacherap pen nangji pu ilitum aphan mesen me-et pen ilitum aphan lamthe nangpaklar pon, lamthe nangthan pon apot kechengsi alanglitum aphansi neli, especially alangtum pupo leadership aphansi neli choropo. Ilitum kenangji abang ke lahenlo, itum BJP aphan kaparem nangji. Ilitum abang ke non amei kenangji abang ke lahenlo, BJP hatao, Karbi Anglong bachao. Tamane itum abang ke BJP aphan parem nangpo, Karbi Anglong cheraikom nangpo. Lasi ilitum abang ke pini labangso achatai along ilitum alliance pu kacherap, pu kacherap APHLC lapen Congress kacherap pen ilitum BJP aphan keparem, kapare prap nangji ke lahenlo. Alanglitum kachoklem, kachodam, a-ot adur, keme keheno ke ilitum chethan nangji. Kadokave rat atum ta chini ado lahai ke. Si la-an kachethan lagi apor avelo sitame ilitum pini arni, ilitum aphan tovar kemesen nangkejapon pini District Karbi Anglong Congress Committee ameipu Oton Ingti akehai aphan mate APHLC asongja pu J I Kathar aphan itum choro pon nangpo. Lasi alanglitum kejapon atengsi itum kadokave rat atum ta chetap chetodun pensi kevangji arni abang ke ilitum abang ke specially Bokajan, Diphu, Amri, Rongkhang, labang ke ilitum abang ke kehai kenangsot. Lasi ilitum la Longphli ahomosti abang ke ilitum kachepai aphan abang ke itum pupu sitame ilitum APHLC asongja pu atum sitame, Rongkhang along sitame alanglitum sitame cherapdun pame nangpo Congress along. Lapuson thang nelitum sitame dak Diphu sitame itum cherapdun pamepo, lapen isi kachiningri thu abang ke Bokajan sitame nanglitum sitame, nanglitum hadak keklem kedam APHLC asongja pu atum aphan nanglitum grassroot pen chenglok CC committee atum kave ta nanglitum chethan chimum pen itum kacherap pen ilitum nelitum hadak Bokajan sitame kacherap pen Oton Ingti aphan kosonsi itum kephai pon thekji ma itum kadokave chingvai chingsai pensi itum pahai pon nang pusi neli kadokave arat aphan, APHLC arat mate Congress arat aphan kadokave aphan ta kachiningri pado pensi neli lam kira pensi itum ikok ni.